Pasian min phatna i neih khit ciangin ah tuni kamlot ngah ding Ruth Dim in ah Manglai in hong gen ding hi. Reject the wrong and choose the right. Isaiah 7 verse 15. Siam lua maw Ruth Dim. Zolai a hong zui vo maw. A hoih lote. A hoih lote. Nialin. Nialin. A hoihte. A hoihte. Tel in. Tel in. Isaiah. Isaiah. A lian 7. A lian 7. A neu. A neu. 15. 15. Baih lua maw. A hoih lote pen nial ding, a hoih lote pen deih lo ding in ah, a hoihte tel ding ci tuni kamlot ngah maw. Tuni i Lai Siangtho tangthu gen ding a thulu pen sittelna panin ah gualzo cih thulu hi in ah Daniel a lian 1 sungah kimu thei hi. Tangthu gen ma in ah kong dot ding khat ah, no an na duh deuh uh, lim na sak phat deuh khawng uh om na? Mi khat ciat in ah mate, an khawng i deih om, i deih lo om mate. Tua mah bangin ah tuni i tangthu gen ding pen Daniel le a lawmte in ah bang ante na duh a, bang ante na teel in ah, bang ante na ne hiam cih tua tangthu gen ni maw. Khatvei lai in ah Babylon kumpi Nebuchadnezzar in ah Judah gam hong do maw, hong do ciangin ah aman hong zo ahih manin ah Judah mite pen ama gamah sal in ah koih hi. Tua salte sung panin ah aman a mel hoih maw, a mel a hoih, a tha khawng zong a sang, a pil a na vak sitset, poina hemna a nei lo mite pen aman teel in ah ama i kumpi sungah pilna sinsak hi. Tua pilna pen a sin uh ciangin ah aman an zong huansak maw, an zong a baihsa koihsak sitset, a puan ding khawng uh pia, a lup nading khawng uh a nop mahmah tua teng a pia in ah, tua teng lakah Daniel le a lawmte thum zong a kiteel lakah hong pha kha. Tua Daniel le a lawmte pen in ah amau Pasian thu um maw, hih Babylon-te pen amau Pasian thu um lo in ah milimte a bia hi ve. Ahi hangah amau tua Babylon gam a tun uh ciang amau a Pasian uh mangngilh lo in ah a Pasian tungah amau thu ngen in ah Pasian pen bia tawntung hi. Tua ciangin ah khatvei ciangin ah an ne dingah amau hong pai ta maw, an ne dingah hong pai ciangin ah a sabuai tungah a et leh sanam kim, wine maw, zu, lenggah zu cih khawng a tuamtuam na dim zihziah. Tua ciangah Daniel le a lawmte pen amau hihte pen hih ngei lo, amau ne ngei lo ahih ciangah, a bang cih ding hiah, hihte en bang cih mawk ding ci a lung uh kham, ne nuam lo ahih ciangah an huanpipa maw, a makaipa sam in ah maw, hehpihna tawh ko maw, hih dante ne ngei lo, ko hihte ne nuam lo in ah, ko a ding pen mehteh mehgahte nong huansak thei diam a cih leh, tua an huanpipa in ah maw, ha, no a dangte tawh na lawmte un ah hiah an hoih hong ne ding in ah, no mehteh mehgah bek ne leu cin, no pen tha khawng hong nei lo ding in ah hong om leu cin, kei kumpipa in ah bang hang hihte an hoih pia lo ci ding in ah, kei hong that ding hi ven a cih ciangah Daniel in zong ngaihsun in ah, Daniel zong tua an huanpipa kiangah va pai in ah, an huanpipa aw, nong hehpihna tawh maw, ko pen ni 10 sung bekbek hong ze-et in, an mehteh mehgah maw, hih sa a pa lo mehteh mehgahte bek hong pia in, tua ni 10 a cin ciangin ah hih an mehteh mehgah ko a nete le sa a nete midangte hong etkak inla, a zenzen in ah ko pen thanem in ah amau tawh nong etkak ciangin ah ko pen tha nei lo in ah thanem in ka om uh leh, tua ciangin ah nang thu hong khen in ci. Tua leh an huanpipa in zong aw leh ci in ah, aman an pen Daniel te a dinga bang khawng pia hiam cih leh, aman tui, lenggah tui khawng pia lo in ah, zu khawng pia lo in ah, aman hiah tui siangtho sitset hi i dawnte maw, ho hiah Lenpi nang na tawi o, ai ke papa na piak o tui. Tua ciang bang an khawng pia lai hiam cih leh hih tengah a hawng khauh maw, tua singgah a tuamtuamte, tua ciang hiah manta cih khawng, tua hi ciang hiah thawhbat, hih tengah mangthei cih khawng hiah, an kamteh cih maw, mehthuk hiah a tuamtuam hi dan, singgahte pen, aman singgahte, mehteh mehgahte pen Daniel le a lawmte pia. Tua ciangah ni khat khit ni khat hong cing toto in ah, ni 10 hong cing ta, ni 10 hong cin ciangin ah tua an huanpipa in ah pen Daniel le a lawmte sam in ah aman et kak e maw, hiah Daniel te ahi dan a a et ciangah Daniel le a lawmte pen a mai khong hoih siuhseuh, san siuhseuh in ah cidam mel siuhseuh. Tua ciangah Daniel le a lawmte pen hih an huanpipa in ah aman sate pia nawn lo in ah mehteh mehgahte a piak dan in ah pia suak. Tua le kum teng cing toto in ah kum 3 hong cing ta. Tua kum 3 hong cin ciangin ah kumpipa in ah pen hih pilna sinte pen aman maw, lai dong ding e, amau bang ciang thei ta, bang teng pilna kua pen in ah bang teng thei cih tua kumpipa in hong sit ta e. A sit ciangah thu dongdong, kumpipa in ah a haksa mah amah thute dongdong in ah, ahi a leh Daniel le a lawmte in pen phi thei ziahziah e, kumpipa dot peuhpeuh amau phi thei ziauziau in ah, ahi hangah tua a lawmte e, sa khawng zu khawng a nete e, tuate in ah a phi theih zah uh a zah sawm in ah Daniel le a lawmte in ah phi thei hi ci. Daniel te pen a zah sawm a pil zaw e, tua sa khawng a nete sang maw, a zah sawm a pil zaw in ah kumpipa inn sungah, kumpipa gam sungah maw, amau pen ulian in ah om in ah kumpipa inn sungah om suak hi ci. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng maw. Hih tangthu ah eite in i et ding ah maw, ei zong tuni in ah Pasian in ah eite zong Daniel le a lawmte dan in ah an ahi zong in ah na khat peuhpeuh teel theihna hong pia. En zong tun nisim in ah en hiah sa ne zaw ding maw, mehteh mehgah ne zaw ding maw, hih pen hih ding maw, hih lo ding cih Pasian in ah pen ei pen teel theihna hong pia in ah, a hoihte maw, ei a ding ah i pumpi a a hoih ding an hoih an phate i teel ciangin ah Topa Pasian pen lungdam hi ci. Tua ciangin ah en an hoih an pha Daniel te dan in ah i teel a le pen ei pumpi hoih ding in ah, tun a hoih lo maw, pumpi a ding a hoih lote en i teel a le pen i pumpi in thuak ding. Tua i ciangah tuni in ah hih tangthu a za ngai khempeuh mate, an hoih an phate i teel ding. Tua hong gen nuam ing. Tun ah papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Khai le dotna dong ni le, na ready na, na Ruth Dim le Lenpi. Okay, ready ta. Tua le na dotna khatna. Hih Judah kumpite simin a zogawp a sal a a kai Daniel le a lawmte a kai kumpipa, Babylon kumpipa min bang a le? Nebuchadnezzar. Nebuchadnezzar. Oh, siam lua, Nebuchadnezzar, Nebuchadnezzar. In. Dotna nihna pai ni, dotna nihna ah amau sal a a kikaih sung panin ah a mel hoih a thacingte a kiteelna Daniel le a lawmte pa hi ci. Tua amau teng an ne ding a kisap tak ciangin ah an nekna sungah a tuamtuam an biakna tau a kipia tuamtuamte om in ah Daniel le lawm teng in ne muaimuai hi ci. Man maw, man lo? Man lo. Man lo, siam lua. Man lo, amau tuate ne lo, amau teel pen anteh mate, sapa lo anteh amau teel zaw hi. Tua khit teh hong pai toto hi in ah Daniel le a lawmte pen a dangte sang a zah sawm in ah pil zaw, hoih zaw hi. Tua pen kum bangzah ciang ci ta? Three. Three pen ei pau bangzah? Thum. Thum. He, kum 3 khit tak ciangin ah amaute pen a zah sawm in ah midangte sangin ah pil zaw hi ci maw. Tuni in ah i tangthu genna tungtawn in ah Pasian in ei a ding a hoih pen hong gelsak den ahihna i phawk ding hoih maw. Tua khit teh i pumpi a dingin cidamna tawh kituak ding an hoih an phate zong ei mihingte tungah deihtel theihna Pasian hong pia ahih ciangin ah tua pen en i pumpi a ding a hoih pen ante teel in ah Pasian thu i man a leh tua pen Pasian i biakpiakna hi ci maw. Tua pen a gen nuam hi hang. Tua hi ciangin a nuntakna tawh deihtelnate a hoih pen teel in ah gualzawhna a ngah thei ciat dingin ah Topa'n vekpi thupha hong pia ciat ta hen. Amen.